Rawa pa boso stay tune na Cool FM 98.9 pasobra e kanal ki ta on fire! Esaki ta ku, esaki ta ku, esaki ta ku Brian D. Esaki ta ku, esaki ta ku, esaki ta ku Brian D. Yes, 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 yes. Nos stay, nos stay, nos stay, nos stay. Nos ta bai eh, sigui ku mas informashon awe tardi. Um, en todo caso, nos tin eh, sigui te kaba. El cabia ku rato pasá, pero para mí que sí, mi tingo duna informashon di RBC Royal Bank. Conversa ku muchan di RBC awe tardi ban habri tur dos micrófono pasobra nos tin hopi informashon pa comparti tambe. Uh, nos tin hipoteca, nos tin auto tambe. Uh, konta nos, konta nos, konta, bon tardi, bon tardi. Ah, sí, bon tardi. Masha masha danki trobe p'e oportunidat. Claro. Nos ta bin un rato bishita boso, pasobra manera semper RBC ta yen yen informashon nos tin. Ah, pa mi kuminsá, ah, mi ta Mi kisa a bin kaba pero bolbe korta tur hende ku nos tin un tremendo mortgage campaign going on. Master, master. Sigur. Anto mi mi ke bisa interes ainda, mi kuminsa konta. Dus atrobe, si bo ta bezig, bo ke kumpra un outo nobo, of outo bo ke renoba bo kas, bo ke kumpra un kas nobo, bo ke konstruí un kas, tin hopi senario. Pa tur esakinan semper bo ta bisa ku nos, anto awor aki nos tin e flat rate di. 5%. Sinku 5%, ruman. E ta nifiká ku esnan ku ta ta wardando, so tin hopi ta warda, no? Planea tur kone achi, esaki ta e momento pa aktua. Esaki ta e momento, anto djis pa bo sa si bo ta na kas, unda ku bo ta, bai un ratu, rbc punt com, bo ta haña un calculator, bo por kalkulá mas o ménos, bo sa kiko bo por yega, di biaha bo ta bai haña ku nan ta bai dal bo un call pa set bo appointment despues di esaki, bo sa, pa semper nos ta bisa bo, nos ta adviseer, nos ta advisors, nos ta bai wak bo situashon. Alright, Anto a alright. base di loke abo ta bisa bo kier, nos ta wak Ok. kon nos por hasi bo deseonan bira realidat e ora. Den e kaso aki lokual ku nos a kombersá tambe biaha pasá ku boso ta bai seki kliente, esaki ta keda vigente ainda? Bo ta bai wak e gai ku bo dilanti, e gai ki ta kasi bintikuater shete gai. Bo ta papia e tin nan, e mester bisa bo. Dus anytime ku bo ta papia ku nan òf bo bo ta bisa boso kiko, no. E ta difísil pero na e momentonan aki mi yega serka boso, Ok, hey, no ok. problem. Nos ta bin serka boso, nos ta wak ki ora ta kuminí. Nos ta papia, nos ta adviseer bo y of course aan het einde van de dag abo ta dicidi ki ta kumini bo. Master, hunto cu nos ta menos sin Louis. Louis ta e guy, ban pone asina kina e guy sigur famoso pa su autonan. Conta nos Louis, bon tardi. Bon tardi, bon tardi Brian, tur cos ta bon. Felis tardi tambe pa e oyentenan. Actualmente nos tin un campaña ta going on Get in Gear with RBC, dus ta going on te 31 di juli. Ok. Interesnan di 4.99 pa auto nobo, 4.99, y tambe pa un used car loan cu ta 6.99. Dus si acaso ta desea un auto segunda mano tambe nos tin un interesnan basta Atractivo. atractivo pa e nos clientenan. Y e termino di prestamo ta bay te, nos por bay te ocho aña. Te ocho aña. Te ocho aña. Esei ta esei ta tòg wel basta fleksibel den e kaso ki nan ta mirando ku mayoria ta ku sinku aña, seis aña, kèk de vingers, bayendo te ku ocho aña ta hopi fleksibilidat tambe i algu ku nos komunidat mester di dje, fleksibilidat finansiero. Nos ta fit nos ta fix e budget tambe pa e klientenan no sa hopi kliente ora ki ta wak nan budget dus ku ocho aña por ta ta nèt nèt lokual ku Ku nan kier e ora ei. Anto bra Brian e kondishonnan ku pa un car loan ta bo mester tin seis luna trahando dus no dos aña mas seis luna seis luna Excelente i un algo nobo ku nos a bin kuné tambe ta e klientenan ku ta bankier ku otro banko ku nan salarios ta wòrdu depositá na otro banko no mester bin ora nan apliká pa un prestamo serka nos di outo. No mester bin ku nan salarios mas serka nos. Okay. Dus nan ta gewoon traha nan standing order of via nan online banking tur luna manda nan nan monthly payments na RBC e ora ei. So basicamente si mi ta ku cualkier otro banco y mi kier tog disfruta di locual ta rates nan ku boso tin, mi por haci esaki. Claro, E ta, e sigur ta ku algo si. ta posibel. Claro, Bo sa sigur tin ku si. un tin un pregunta Louis ku hopi hende ta puntra e for ta mi sa tur esnan ku tin small business ku ta kuminsá tambe e lokual ta ban por esei di kinan e challenge pa bai riba nan mes nan no tin salario slip ku esakinan kon esaki ta bai spesifikamente pa e crowd di personanan aki? Ok e crowd pa personanan di small business lokual ku nos ta eksigí dus eksigí dus na RBC ta e ultimo dos añanan di financials. Okay. Dus na okay. jaarverslag y, y tax return. Dus na eh, loke na ta loke na ta declara na belasting a base de esei nos ta nos ta hasi un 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 calculacion, hasi un un Averahe pa wak e ora ei si nan di inkomen pa asina nan por karga Lo cual cu te prestamo. E ora esei nan. Tremendo. E ta toch wel basta fácil den e caso ki nan pa esnan cu loke bai na e manera tradicional, esnan cu tin salario y esnan cu ban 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 pone asina ki nan tin nan business y nan tambe kier disfruta di locual ta e ratesnan increibelmente abao. Sí, y mane Jonaila a bisa tambe, mane Jonaila a bisa tambe nos ta mobile, anos ta mobile, si cliente No ta yega serka nos, anos ta yega serka nan. Nice, nice, Nos ta yega nice. serka nan, mane nos tin klientenan ku por ta no ni drenta banko mes. Ke men nan no ni wak, ke men nan no ni wak, nan no ni wak banko mes, dus nan pone ni un pia den banko, ke men hasta kontrakt a wòrdu firmá na unda nan ta wòrdu tratá. Master, master, master. Esei ta hopi bon si pa por pone énfasis den e kaso ku tin hopi hende ku tin un schedule druk ku no por yega banko, dus bosnan ta bai Claro. esaki nan. Sigur. Kiko ta e telefon òf e WhatsApp ku nan por tuma kontakto ku bosnan pa hasi esaki posibel? Tin varios. Bo por yama semper 588 0101 pa bo hasi bo afsprak. Bo por yama 594 6330 pa bo WhatsApp. Òf tambe bo por yama I òf pa WhatsApp. pa auto loan òf pa kualke informashon por yama mi 592 9692 por kontak mi òf WhatsApp mi i nos ta nos ta zòrg pa nos por nos por respondé di bia i traha un afsprak. Tremendo, tremendo. Asina fácil mester ta bai. Sea bo ta buscando bo cas, sea bo ta buscando bo auto, e ta bai sumamente fácil como djan tambe di RBC Royal Bank. Masha danki pa join nos y den e siguiente ocasion nos lo conversa un bes mas. Sigur, sigur. Masha danki. Feliz tardi. Masha danki. Yes, Feliz Jonas tardi. y esey ta Jonaila hunto cu Louis. Ta riba importancia, Shona. Hopi, hopi fácil mes pa esaki nan bo ta metin. Sea ta bo cas, bo auto y no warda mucho mas. Aki nos ta, nos ta 6 di mei caba. No tin mucho come maar. Mitad di aña ta casi bai caba. Esaki ta chance pa por actua di bia. Di tata, ta tata cu su auto no.